Everyone, sai no, ang lamsi bini no ani mini vlog o teisa. So hwnkhe tini hwnkhe mo main video khaimani reason hwnkhe kwbangma no ano kwbangma borok tongo ani YouTube se busu subscriber video chikon chikon rok kisa no subscriber wngnai, views bo kisa no wngnai ta. Hwnkhe tabuk borok je ano question khaimani ang answer rwna hinwi se mo video swnamani tini ang. Hwnkhe aswk YouTuber kotor ya ba chikon mikon hwnkhe jak. Tabuk question to phaikha norok ano, koyekjona borok to ano question khaikha ani views nainai tei ani subscriber borok ani daily vlog nainai tei ano support khainai daily borokni bagwi no ang bo tini mo video swnamwi tongo. Hwnkhe abono ang tini sana bagwi nokni bwskango phaikha. Hwnkhe ta kaisa kok sachiwano video o kok main kok saya swkang. Hwnkhe ani dol rokbo tongo baksa borok bo kwtal kwtal YouTuber rokni ba hwnkhe views rok kasaya, subscriber rok increase wngya ani sawano hwnkhe ang lachio hwnkhe rokni sawo borok hwnkhe ang bo to lachio. Views rok kasaya hwnkhe subscriber bo increase wngya hwnkhe ba obviously tamjani hai bwkha rok hwnkhe usu usu rok mansujago. Mane kunu dino je kam no phano give up ta khaidi hinwi. Hwnkhe agi bo chwng cherai phuru bo school life rogo tong phuru bo chini teacher rok chwngno samani tongo. Je kam no nwng pora wngthun jesa exam o phano nwng achukna phano wngthun nwng bono give up ta khaidi, har ta manidi. Hwnkhe nwng jodi nwng saichung saichung maya hinwi gosiwi tongo hwnkhe abo to wngya wngnani, success wngya wngnani. Aboni bagwi no kunu din je kam no phano chikon mikon kam no phano give up ta khaidi. Hwnkhe ekdin to nwng abo active tongdi nini kam no, hwnkhe ekdin to bo success wngnai no. Aboni bagwi hwnkhe ani je ani YouTube video rogo bo ang upload rok khaimaya, video kwtal kwtal vlog rok khainani jora maya chwrai tongmani bagwi. Aboni bagwi aswk active wngya ta ang YouTube rogo video rok tajakya. Aboni bagwi hwnkhe je video khaimani, je vlog upload khaimani obo to naio je ani hamjaknai, je ano support khainai, je ani daily vlog nainai borok no to ani ha angko tom logi borok no ano support khai tongo. Tei ani haters rok to bwswk bang abo to ang saimanya. Sana borok to ani behind no bwswk tamo salai tong hwna. Hwnkhe ang abono uansukya je ano bwskango hamjaknai, ano chajaknai borokni bagwi simi se ang vlog khaio. Hwnkhe tabuk main kok thangsiwano, hwnkhe baksa ba ano mwnai nungnai tongo, hwnkhe baksa ba ano kwthwi nungnai tongo, ba bai nungnai tongo, hwnkhe ba chwngbo hwnkhe norokni hwnkhe sachiwano puila wano norokni kumui and norokni buaini para hwnkhe iko Kamalghat bazar labi bai kheno, Saint Andrew School kaisa tongo Gamsa Kupra, moni opposite no para ani bwkrani. Hwnkhe ah jaga chwng aswk tongjakya tabuk chwrai rokni, chwrai wngmani bagwi ba orono tabuk ani nogo tongo tongo ta. Hwnkhe jokhon chwrai 1 year iko kanai April ni 11 tarik phaikha hwnkhe bo 1 year wng chwrai chwrai. Hwnkhe ani para hwnkhe to je saimano khe to saimano Champaknagar. Ang Champaknagar no chini kainwi nok tongo, tei kaisa hwnkha hwnkhe yang kisa abo kaisa twima tongo o jaga o. Abo laibai tei hwnkhe ayang kisa backward area ba, aboni bagwi ang chwrai tongphuru class 4 o pori tongphuru no ang yango bazar gana o chwng jaga pai nok tang phaikha ta yango. Amtwi hai ta hwnkhe chwngbo wngkha mwnai nini chwrai da mo video nukmani hai rok hinwi swngo hwnkhe ani chwrai no hwnkhe bwrwi da chwla hinwi swngo hwnkhe bwrwi ani chwrai hwnkhe to bo tabuk April ni 11 tarik phaikha hwnkhe 1 year wng sinai ta aswkno. Hwnkhe YouTuber chikon mikon rok ba question khainai rok bo kom no, ani views rok bo kwrwi hwnkhe ba ani subscriber rok bo aswk bangya hwnkhe ba norok je ano question khaimani mono answer rwkha ang. Hwnkhe phai norok ano kwbangma no question khaimano, next video bo ang sanani bagwi ready no nokni bagwi to ang nokni bagwi nokno.